Introducción sobre la música y cantares n'inglés, bla, bla, bla. Agora tais viendo vídeos de fondo asina de coses gracioses que voi topando por internet. Bueno, yo fago un xiru y digo: "Pero de xuru que hai munchos cantares que pensáis que dicen una cosa y en realidá dicen otras. Pues eso vamos ver güei". Fago un chiste, así un xuegu de palabres malu, porque siempre ye malu, y digo: "¡Entamemos!". Mi últimu programa, ¿de verdá pensáis que tengo ganes de trabayar o pa cuatro que ven esto? Númberu... Val, pequeña pausa. La selmana pasada intenté subir esti mesmu vídeu colos cantares orixinales. ¿Qué pasó? Que capáronnos por copyright per toos llaos. En YouTube, Instagram, Facebook, nun salió el putu vídeu en nengún llau. Entós lo que voi facer ye repetir el vídeu, pero esta vegada voi usar covers. Y el cantar ye'l mismu, la lletra ye la mesma, pero ye un cover pa protexeme de los copyright. El cantar ya lo conocéis, o sea que lo buscáis por Spotify, buscáisvos la vida, básicamente. Val, ta bien sabelo, esto, númberu cuatro. Entamamos con un clásicu de Police, el grupu británicu que lidera Sting. Esti grupu popularizó esti cantar bien conocíu que munches pareyes dedíquenselo mutuamente como dalgo romántico y guapo. Vamos ver qué diz, a ver si vos paez tan guapo. Every breath you take and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Ma mira, pero esto más qu'un cantar d'amor paecen les condiciones qu'aceptamos al rexistranos n'Instagram. Yo, si queréis dedica-y esto al refresquín de turnu, adelantre, pero más qu'enamorar, yo llamaría a la policía. Ah, meca, The Police. Agora lo entiendo. Sí, claro. Númberu tres. Hubo una época na que Coldplay, nun confundir con Coldplay Presta, Very funny. sonaba per toos llaos. Anuncios, eventos, discoteques... Debíen vender los drechos a cambio de gusanitos, nun sé. Pero ¿sabéis de qué fala'l cantar? I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. ¿Veis per ónde anda la cosa? Ehí va otra estrofa. Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever wanna be king? Esti cantar fala d'un rei al que'l so pueblu acaba desterrando y al que la xente quier matar. La verdá ye que recuerda un poco a lo que pasa con... Buenes, soi Marcos SL, locutor y guionista de Refritu, y lo que voi dicir dígolo por voluntá propia. El comentariu que taba a poques de facer yera inapropiáu dafechu, y ye importante caltener que, anque'l rei, como tol mundu, cometió errores, gracies a ellos salvóse la democracia y debémos-y nun namás respetu, sino tamién pleitesía. Eso ye too. Númberu dos. The Boss tien ente los cantares más conocíos de so un perpatrióticu, mui de "somos americanos y somos la primer potencia del mundu, podéis comenos toos los". Hey, Pumbaa! Not in front of the kids. Oh, sorry. Suelen ponelo ehí cola banderona, too orgullosos, pues que sepáis que lo que fai esta canción ye precisamente criticar les polítiques de los Estaos Xuníos. God in a little hometown jam. Put a rifle in my hand. Sent me off to go and kill the yellow man. I had a brother at Khe Sanh, fighting off the Viet Cong. They're still there, and he's all gone, gone now. He had a woman he loved in Saigon. I got a picture of him in her arms, gone now. Por eso, si vos fixáis, en munches ocasiones ponen namás que l'estribillu, pero baxen la música nos estrofes pa disimular. Oh, okay. I see what you did there. Y nel númberu 1. Guardo esta pa la última, porque ye una que ponse muncho nes bodes, en plan: "Oh, l'amor ye la cosa más auténtica, más guapa y más importante del mundu. Ai, San Valentín, l'amor verdaderu dura pa siempre". Pero vamos ver, qu'esti cantar ta falando d'una ruptura. Did I ask too much? More than a lot. You gave me nothing, now it's all I got. We're one, but we're not the same. See, we hurt each other, then we do it again. Ye un cantar qu'hasta'l propiu Bono confesó que queda ablucáu cada vez que dalguién pon esi cantar nuna boda. Ye normal, ye como dir a un funeral y que nel crematoriu suene: La barbacoa, la barbacoa, cómo me gusta la barbecue. Y hasta equí estos cantares que nun decíen lo que pensabais. ¿Conoces dalgún más? Cuéntamoslo. Mira, nun voi ni facer el paripé. Nun llegó hasta equí naide. Venga, mete cortinina.